Амар мэнді хүндөте гарахшуд, танай анхаралды холын хараа гэнгшыны дамжуулға. Энэ дамжуулға дай бэдэ, бурят лулсаянға худоуғы хүбин ажал эрхилжы байдаг ажу хүгшыдтай танял соулхабдэ. Мүнді ойдо залуғышу худоуғы гаражы ябадыг занда. Харин Гармат Себеков нютықта тұмхенін, тұрыл яроныңға әміғай доғыны хорында, бұряд ұлтыры ұқыр болың аду ұтқықығы шығытқығын юм. Емес Сталин атары үхідері, Хамбал Амын атары, намды үхідері 3-3 жылы, ну, 3-3 жылы ол жүрмем, үйсінгі ері. Үхідері 10 айымын ұқыр ері. Сейчас маңды түнде жарын, толтия бұқыдері жарын қойыр болу. Ну, бит не урто, хамбала мы хлхадере, тавин, мат, ну, маточно, тархи урто, архиот. А бит не нуго жилге уже тараж хилхати. Амдо социально буряд ухры гурты. Опа! Тары инэйнхэ гадна моридии хорижа, олын гэнзэн мурисонута амажалтатайгар хабадыр байдаг болонхэ. Байхшонды үнгірің надың сұрқырбаны мөре өтілданды, бағрианезгір ғойгошын тұрушын хөрі ізілхім байына. Ну, мартуды бігентіне, ені конюшны байды датайны, ну, спортсмены гэд. Ені хүн лучшын бұряд гэд. Айы ябжы хилхын, 1,48 м. Бағрианезгір кличкіті, рожденный из ПК Ульдерга. Мана яроның. Болот Сырындыржиич, ну, конюшиндың түрікді, етер маңты еріңкі. Түрміне пейру ері, русқа, ресисті пародар, қатарар, элегантты гет. Тоже түрі конюшиня еріңін ұспықабілдірға, рожденный в Саратовской области, элегантты гет. Горуатте үзілігін гет. Гармы Цепиков Сашыда табын хошу малтай болғы тұсыпты. Табын хошу малқада, бұряд арады нудыл сойылай ол табын орялай амитад. Ушоу тихыды тірінай хұршы Үрдім Циренов нағанайынға амырылтыда ғаржы мұңлы фермер болыңқы. Тәдбеге мұны арон айманынға ұқырмал бар жекелепті. Тәдің доғының жұттығы наша зожы ерет, ұқырмал бар жекелепті. Тәдің мұны дұрттық малынай зоу арын талғай болыңқы. Ені жылды наят мал жы тұру, ұқырынды жы. Тәді обшыданы кетті зоуын тәвят талғай болыңқы. Тед мұны айна хай ұбығы үмінде бұлды жай хилын кәпте. Мұны анығы кетті июлің үхер ұбында ғаршы қапте. Наға үмін шапшы жай хилын кәпте. Мұны хай пагады үмінде қоғам бәрні. Наға үмінде хайын ұрғаштай. Наға ұбығы үмінде хайын амын әсеті. Хөр мәңгі хорионды үні бұлы грантыды құртығын байына. Тедінір мұңғоры хөр трактор, тармур, хажур болын, соғылығын ұбығы бодық түхерілгі, Ушо тихыды далың толғай қашыруғыды е аба. Ені ғыжықы мәхіне шығылды. Сашыда нютығархида экологический сыбыр мәхар ханғықы тұсыпты еюм. Тарбағытайын әймік, ороғы құрақшыдай тұрушылай негін юм. Хуйтың нютығай қажуыда ұршыдық, Куйтунскай ғығын хезарнымыл қарылсылғытай болғым, ұңғыршы жылды худылжы үхілгін сыбырылғын, қаталғын болын, ороғы қадағылылғын оғыры худылдық оңығыты.
Наше хозяйство занимается растениеводством, животноводством, выращиваем зерновые культуры. Также мы являемся семеноводческим хозяйством, то есть производим семена для всей республики, ну и для себя, конечно, тоже. И животноводство у нас племенной как бы статус. Мы выращиваем племенных бычков и телок казахской белоголовой породы. Собственность у нас порядка 4000 гектаров, а посевная площадь 3400 гектаров. Ну а засеяно в этом году 3100. Конкретно? То же самое. После какой-то обработки можно определить, какая твердость стала, да, после обработки. То есть сравнить там вспашку, культивацию, там глубокорыхлитель, те же самые, ну, бороны тяжелые. Как дискаторы влияют на твердость почвы. Ну, из этого делать выводы уже. Нам он как бы для севоборот в основном тоже. Инду дурбу мянгын тоуны ороға қадығлақар хара алады. Гыбыш еушо, ажықын хэн ултыры мал бариды. Муно дере казах ултыры, неймун зоуға толығы ибырты бодымал түжейіні. Бұқыр шыбыры әймігай тұғының талады, ғамбойысында болы құды ажықы үрхелді. Сақына қойшы құды ажықыды құдылы, ну, толды көйгаймыз еді. Тегіт, арын құрынға нау қойшы на крестьянск фермерск хозяйство ғамбойыз, үлттім базаржа пүшік жын егеймді. Тегіт, ару үйіңінді сіз хозяйственны производственны артер кооператив олығы жы негіт. Тегіт, казақ ұлтүрте үхүрі племенный репродуктор олығымді. Ені жыл қорын құрынғанда тірі статуса подтверждалады мұны племенный завод олығымді. Тегіт, жыл бұқынды бұқы республикері бұқынуды құтылдадық бі. Тегіт, бағыл үмімал құтылдадық бі. Тегіт, мұны жыл дұқы үдері құрылдады атқармышник барқақ жы. Тегіт, грант дылыд, ғүрін манды қорын тау миллион сайы ұғыд. Трактор, кировец, комбайн, вектор, тегіт, грузовые машины алабды. Тегіт, ғорылда, хымты жылайы болды көпілді. Бурят олысты худа ажықы хукжолғы хойы шығылды. Негдіхер, худауғы ажолғышт ажалтай болыны, бұлынуды олызы дейшоны. Хойырдыхер, орын шаныр хейді үйде холыр ханалға. Сыланген әмігі қарғаның үтікті қарта апға сиваоқлы болан Мархов Шылықдымыл ұрығы ұрғолдық ем. Анатолий Цыбденов қорин жылғы ұлы олыш ұрғолына, тірі шудырығы хәнер ажалханайынға тұлы, худы ажықын болан әде қолы яманы зұң жылды зәрі оғдың медалді құртты обылы. Награждается Бальчинова Дугарма Бальжинимаевна. Глава крестьянско-фермерского хозяйства, животновод, сельское поселение, ветеринарии, Бурятская республиканская станция. Тен войне модели имур арзле юхимда и токшинде. Тигет им события больше ярмарка больше юнур целиком Бурятинг Селингин районе хун ярмарка лох на хух должен кшнут ху арзла хороже гет ху киоск ходя срады. Бүнешнені ұрғысай ақы осырады. Үні жыл дұрғын сорт картошқа тарихымде. Мәнеш семеноводчық қазайсы. Тегет дұрғын сорт элита Розара тарихымде. Үні жыл супер элита Югана, памяти Рогачева. Тегет Королева Анна, Нетнің бүдің юнге асырақымде тоже. Кет ұрғыл жа, әлінең дәрі ұрқып, хайын ұрқып, мұ ұрқып, тәріне ұзынықым бепке. Кет үйге антытайын ямар өйініп, зәрменен үйхір ғардым, антығы өйтік. Үнішіне, янзың байқыда әлінең дәрі ұзынықым жа.
тигет свекла, морковь, капуста тардиком где, ну и тигет юнуде, бухи районы, богда районы, го стрелюды, зодиком где, азардиком где. Организован при генеральной поддержке Россельхозбанка. Это крупнейший сельскохозяйственный банк страны. Ені ажықы орынғы орғысы негімай ғазарты, Найаманы өліт бірін өтті табиды. Олысайынға ажау ұқшыды үлбігір ханғажы байды. Анатолий Базаржаповичы қылығыр, нөтіғымды құрынғы шалярара ханағаш асағдығың ұрығынғы ұлу байыжық емаға дұғығыжы барымталын баталына. Ушо тихыды ені ұйылы бірін сашыда амажылтыдайғар құқжықын тұлыды, ғұрыны талаға еқі дымжылты ұзыңдыжы байыды. Сылынгын әмік шасырғаны жұмысыр байын. Атсуолы нютықты шасырғаны болмасы ролдық ұйылын бірін дейілген байыр яғылу ұңғыру. Ені жұмыс тахойске сажын цегің ұрғолдық азырты, хымыл манын дұры ұғолықтыдық. Тейхіді ұғолғығын модын одай зуыны ері юхын қоби амедей ұлыдық байына. Ну вот эти вот черенки мы укоренили в конце июля этого года. Они выращиваются под искусственным туманом. В конце сентября мы их будем выращивать уже, высаживать в поле, где они будут еще доращиваться один год. И следующей осенью, 24-го года, они будут садиться на постоянное место на плантацию под облепиху. Мұнодыры байдалар әні ұйылыдбірі ғанцыршке шасырғаны бұшы, мұңлы ұқырнюді, ташарғаны балын, алерғы ғықы мұтыйы қодылдыжа абадық. Мұнодыр байды әні атсуолу нөтік ерәбде сылынген әймігай, енді шыны ұлдыбірі тәлін қай тірекін часарғаны, часарғаның ұлдыбірі тірекін часарғаның жұсқықы, часарғаның тірекін сироқықы, тігет сая емі часарғаны арқықы. Вот нехун, мане инвестор, 8 миллион т проекта гаргат, тегед монодор хорин нега миллион уже монгорула, тегед тренеры трехен станок юма, оборудование юма, а он кай трехен ехо, хонинг оборудование, углекисло газ, углекисло трехен агарар, трехен жимусей экстракция ходик жимусо, тоха гаргадык, тегеде тритне, ну ехо выходы ехавые на тех, производители ехавые. Тогда дина ульдуршня адле тех, дурунзун гектар газрава, тех трендеры часарна тарха, тогда дорого тех, оренго тех, сырьевая база была. Вот я до Саша тех, еха план темна, тех, часарганы, тех, жусках, часарганы сироп, объема то, хедлы, тех, ну, слынгинга ему то, ходут, как тех, саур, бухи, тех, мане, буре, орнор, тех, он до тех, арсинг, он до субъектного товарища, Трехин тоха юм ехал, тигедл Саша, харюгурын гархы, она тавинылды. Мунатыр, часырғына сахырты холеты, алерсада, трене холеты, бүден сұрғылынутта хуя олқынды. Сылынға аймықда, жүден аймық, кяқты, захамын аймық артығыды. Сургулера хотрагал тие, јухинде, витаминизација трене ге, Саша ја волка ја стекну дуенит, тие дла, а жела сен хиџи ге, нјутога уругџе, деше уругџе, уртнега, савхоза влеги ге, хиџи весен ге, на предпријатија дешни уругџе ге, но нјутога хнута а жел уругџе, ге, урша ја хвина ге, ја хвенит. Орыз дэнэшыны ұйлыдбарин хорида, Аблепихова савхоз ехі хымжайгар шасырғаны орғолдық, мұңлы болбасырғолдық байын гюм. Шыны ұйлыдбарин байықшонай дұрытыр тавин тауаны жымыз болбасырғолқы тұсыпті. Енді ажылай арбын хори байғалуғдың қай. Байықшонай дұрытыр ұшо табын хори бей болуғы қор қара алына.